Desde que se ha organizado en el mundo el cobro de los derechos autorales, hay en las distintas partes, tanto en América como en Europa, una tremenda proliferación de poetas y músicos. En realidad uno no sabe si es que existen en verdad verdaderos poetas, un movimiento poético verdadero, o es que solamente se quieren arrimar a los cobros de los derechos autorales. Y a la industria de la protesta, de la pseudopoesía, yo considero que la forma de dignificar al hombre es hablándole en el lenguaje más digno, que es la verdadera poesía, la que queda. Esa noche en alumbra la farola del mar. Esa noche en alumbra porque lo tiene. Muchas gracias a Perico Lino por estas magníficas folías que nos acaban de cantar. A lo largo de 42 programas habrán observado que además de cultivar el folclore canario, también hemos tenido ocasión de mostrarles folclore hispanoamericano. Y en esta ocasión tenemos a un intérprete de excepción. Otras veces hemos tenido un gran colaborador del programa, en fin, como es Arturo Panetta. Y nosotros mismos hemos cultivado lo que hemos podido, lo que nos ha parecido más interesante del folclore de los diversos países hispanoamericanos. En esta ocasión tenemos un intérprete de excepción que ha estado viendo nuestro programa. Queremos preguntarle su opinión sobre el folclore canario, en lo que ha tenido de ver y del mismo. Estamos con Jorge Cafú. En general de ese cajisto de este tenderete canario. Bueno, me impresiona ver tanta honestidad en una expresión folclórica, ¿no? Tal vez sea la primera vez que yo veo así un grupo de gente de pueblo, jóvenes, gente mayor, digamos así, aunados por el sentir de la tierra. No deja de ser una hermosa impresión para mí, ¿no? Estaba peleando recién con el representante por no haber traído un grabador para llevar las hermosas cosas que... podremos dar algo grabado, que habrá algunos amigos que habrán grabado esto, seguramente. Pero hay cosas como la de la señora, como la del y señor. Valentina, que eso no... sería una gran cosa llevarlo, ¿no? Como una expresión. Lo felicito por la honestidad, la verdad que todos ustedes están haciendo en este programa. Por algo es el programa más mentado, este programa, ¿no? Muchas gracias, Jorge. Y ahora, indudablemente, tu presencia no podía pasar desapercibida aquí. Has dado unos recitales, las palmas para el Tenerife. En fin, y el mensaje tuyo ha llegado como a Canarias, como a toda España. Ese mensaje, ese folclore auténtico argentino que tú cultivas. ¿Qué podrías ofrecer? Debes darte un ritmo de la zona donde soy nacido. ¿Dónde andará mi chura por esa puna sola, solita? Con la pollera al viento, tras la majada campi su armita. Voy entrando al año, bajé al ingenio pa' la cosecha. Ojalá no se canse tanto aguaitarme hasta que vuelva, para que no le olvide. Me dio su anillo de filigrana, le dejé de recuerdo mi poncho puyo sobre la cama. Le dejé de recuerdo mi poncho.
apoyó sobre la cama. Parece verla cuando me duermo pelando caña, pegadita a mi sombra con su apariencia que me acompaña. Viritilla y mi chura tan querendona, tan alajita, llevo en mi pensamiento grabada a fuego su figurita. Para que no le olvide, me dio su anillo de filigrana, le dejé de recuerdo mi poncho puyo sobre la cama. Le dejé de recuerdo mi poncho puyo sobre la cama. Tanta influencia tiene en todas partes. ¿Qué puede ofrecer los últimos? Bueno, recién estábamos conversando ahí con la gente que hace el programa. Pienso que le voy a tener que salir del programa por dar mi homenaje a las damas que han cantado acá. Doña Valentina. Y a Doña Valentina, que es el tronco. Doña Marisabel, sí. A las señoras. Voy a dejar una canción de Don Adoro Falú y Perdiguero, un homenaje a la raza, a nuestra raza indiana. Voy a dejarle esta canción. Pachamama bendiga, las que nazquían de llorarte, las que nazquían de llorar. India, madre, yo me persigo en silencio por la señal de tu sangre, por la señal de tu sangre. Fuiste la ñusta cautiva allá en el templo del sol, la bien amada del Inca que una noche te cantó. Después brillaron a ser en tierras de tu señor, y antes de morir dejaste morenos hijos del sol, y antes de morir dejaste morenos hijos del sol. Quedó en la arena y
tu presencia en el aire y tu presencia en el aire. India, madre, te cantan y te bendicen los que heredaron tu sangre, los que heredaron tu sangre. La ñusta cautiva allá en el templo del sur, la bien amada del Inca que una noche te cantó. Después brillaron a ser en tierras de tu señora, y antes de morir dejaste morenos hijos del sol, y antes de morir dejaste morenos hijos del sol. Brindado a estas tres damas que han venido a compartir nuestro tenderete de hoy. A pedirle nuevamente a Jorge Cafruni su opinión sobre este género canario que ha sido malagueño. Ha oído dos estilos diferentes, algo muy sentimental. Pero yo, en vez de analizar los estilos, analizo la verdad con que la gente se da, ¿no? Indudablemente se han dado como yo creo. Sí, pero la verdad con que la gente se da, eso es lo más importante. Nosotros queríamos pedirte, Jorge, que nos contaras algo más. Pero ya es como casi broche de tu formidable intervención. Y como homenaje, como no, también Hispanoamérica representada en Argentina. Bueno, mira, esta guitarra no está acostumbrada a estos climas, parece que se desafinó. Yo voy a decir un poema acá, ya que tenemos la suerte de estar acompañado por estas damas. ¿No te parece? Como quieras. Un poema referente a la madre. ¿Eh? Uno de nuestros poetas, don José Pedroni, habla así de su compañera. Mujer, en un silencio que me sabrá ternura, durante 9 lunas crecerá tu cintura. Y en el mes de la siega tendrás color de espiga, vestirás simplemente y andarás con fatiga. El hueco de tu almohada tendrá un olor a nido y a vino derramado nuestro mantel tendido. Si mi mano te toca tu voz con la vergüenza, se romperá en tu boca lo mismo que una copa. Tu cuerpo todo entero como un vaso rajado que pierde un agua limpia. Tu mirada, la sombra de un pájaro en el río. Y un día, un dulce día, quizás un día de fiesta para el hombre de pala y la mujer de cesta. El día en que las madres y las recién casadas vienen por los caminos a las misas cantadas. El día en que la moza luce su cara fresca y el cargador no carga y el pescador no pesca. Quizás yo esté de viaje. Un día, un dulce día. Con manso sufrimiento te romperás cargada como una rama al viento y será el regocijo de besarte las manos y de hallar en el hijo tu misma frente simple, tu boca, tu mirada y un poco de mis ojos, un poco casi nada. Dedicato a Latinoamérica, más o menos, he querido invitar a un cantante argentino muy famoso, muy conocido, con un barba fantástico, es un cantante que ustedes conocen muy bien, es Jorge Cafrune. ¿Qué tal? ¿Estás bien? Bien. Senti, dame un besito en la cara. Ah, bien, gracias, bien. Un beso argentino con fuego. Senti, Jorge, es un poquito difícil para mí decir Jorge, ¿es justo?
Está bien, Jorge. Senti, yo soy muy contenta que tú eres aquí en mi programa. Tú has cogido el avión, el viaje ha estado bonito. Muy lindo y es un placer para mí estar contigo en estos programas que lo irá a ver todo Latinoamérica. Ah, espero que sí. Sí, yo no conozco personalmente esta tierra, pero quiero hacerlo presto. Bueno, nosotros conocemos y tenemos gran influencia de la gente italiana en nuestro país. Ah, sí, cierto. Y de la gente española también. Por supuesto. Es un trío bonito, ¿no? España, Italia y Argentina. Fantástico. La bonita eres tú, ¿no? No. Senti, tú tienes un traje fabuloso. ¿Quién es el sastre? No, es gente de la zona que lo hace los trajes. Sí, esto es del norte argentino. Generalmente gente de campo. Ah, es bellísimo, el sombrero es fantástico. Trabajo de gente que eso trabaja el cuero también. Veramente fantástico. Senti, ¿y tú vas a cantar ahora una canción? Sí, ¿sobre qué quisieras que cantáramos? ¿Sobre qué? No lo sé yo. ¿Sobre qué zona? ¿Sobre España? Sobre España, seguramente, porque sobre Italia no, dejamos por una otra vez. Como estamos en Madrid, vamos a hacerla sobre España toda. Muy bien, vamos a dejar un poema de uno de los grandes escritores españoles, Miguel Hernández. Ah, sí, muy conocido. Vientos del Pueblo. Pero sí, antes permíteme agasajarte con una zamba. Una zamba de mi esperanza para ti. Sí, ¿y la bailamos juntos? No, ¿eh? Bueno, esta vez no la vamos a bailar, la vamos a cantar solamente. Va bien. Me doy un otro beso porque con barba me gusta mucho. ¿Cómo no? Gracias. Como la vida no vuelve más, el tiempo me va a matar y tu cariño será. El tiempo me va matando y tu cariño será. En horizonte soy polvareda que al viento va. Samba, ya no me dejes, yo sin tu canto no vivo más.
que cante, deja que quiera como yo sé. Pintereña, deja que cante, deja que quiera como yo sé. Al sargento se le ha dado por descomisar hasta los quirquinchos. Si nos siguen descomisariando, no nos va a quedar aire ni pensar los bofes. Ajá, así nos quería pescar con las manos en la masa. Pero ¿cómo va a progresar el pueblo si en lugar de trabajar se lo pasan timbiando y chupando todo el santo día? Queda decomisada la plata y también el combustible. Ya lo oigo. ¡Vayan sacando a los infractores! ¡Vamos! ¿Pero usted no estaba en el rancho del Rengo Dios te libre? Estaba. Pero ahora estoy aquí. Y usted se va a mandar a mudar inmediatamente. ¿Me oyó, sargento? Sí. Aire, si quiere seguir respirando. Me di a ir, pero para volver con más refuerzo. Epa, sargento, va a poner sus patitas en la calle, pero deje lo que no es suyo. Pulpero, una vuelta para todos, a mi cuenta. Va esto gallina también. ¡Muy bien! Yo sé que en el pago me tienen idea, porque a los que mandan no les cabresteo, porque despreciando las huellas ajenas sé abrirme camino para ir donde quiero, porque no me han visto lamber la coyunda ni andar hocicando pa' hacerme de un peso, y saben de sobra que soy duro de boca y no me asujeta ni un freno mulero. Porque cuando tengo que cantar verdades, las canto derecho nomás a lo macho, aunque esas verdades amuestren bichera, donde la idescreiba que hubiera gusano. Porque al copetudo de riñón cubierto, a quien no usa leyes ningún comisario, lo trato lo mejor que el que solo tiene chiripa de bolsa para taparse el rabo. Porque no me llenan con cuatro mentiras los maracanaces que vienen del pueblo a elogiar divisas ya desmerecidas y hacernos promesas que nunca cumplimos. Porque aunque no tengo ni han de caerme muerto, soy más rico que eso que ensanchan sus campos, pagando en sancochos de tumbas resecas al pobre peón que echa los bofes hinchando. Por eso en el pago me tienen idea, porque entre los ceibos estorba un quebracho, porque a titos ellos le han puesto la marca y tienen envidia de ver mi oreja. Y a mí que me importa, soy chucaro y libre, no sigo a caudillos ni en leyes me atraco, y voy por los rumbos clereados de mi antojo, y a nadie preciso. Posee.